Профессор, тӗпчевҫӗ, ӑста ҫыравҫӑ. Пурӑннӑ пулсан Георгий Федоров ҫак кунсенче 75 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗсем тата вӑл вӗрентнӗ студентсем паллӑ тӗпчевҫе ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Патакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер мӗн ачаранах сӑпайлӑ та вӑтанчӑкрах пулнӑ-мӗн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтерсен вӗрентекен ҫулне суйласа илнӗ. Ырӑ чунлисем ҫеҫ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра сӗнӳсемпе те, ӗҫпе те пулӑшаҫҫӗ. Савӑнӑҫне те хуйхине пӗрле пайлаҫҫӗ. Георгий Федоров шӑпах ҫакнашкал ҫын пулнӑ. Маншӑн яланах вӑл пулнӑ Жозеф. Студент пулнӑ, эп ӑна Жозеф тенӗ те, пире нимӗҫле акӑлчанла ҫав ята парса ҫав ята пӑрахман виличченех. Ольга ҫапла каланӑ та Георгий Федорович тесе нихҫан та чӗнмен. Пакӑлтатма, супӑльтетме юракан юратман пӗре те, вӑрахӑн, шӑппӑн, ӑслӑ калаҫнӑ. Ну, нимӗҫле яланах чаплӑ пӗлнӗ, манса кайман. Профессор, kommen Sie herein, ich grüße Sie, es freut mich sehr та хӑш-пӗр калаҫу мӗнсем сӑмах пултарӑшӗсене, сӑмахсене пӗлнӗ те астуса юлнӑ, ҫавсене каланӑ яланах. Ҫак кӑвак хуплашкаллӑ кӗнекене кашни шкул ачи алла тытса курнӑ. Чӑваш литературин вӗрентӳ кӗнекине Георгий Федоров усӑллӑ та интереслӗ тума тӑрӑшнӑ. Чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекине хатӗрлесе кун ҫути кӑлараканни те вӑлах. 200 ытла тӗпчев ӗҫӗ ҫырса хатӗрленӗскер сӑвӑ, юрӑ та шӑрҫалама кӑмӑлланӑ. Поэзире те, литературӑра та ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл литература тӗпчевӗсенче те тӳрех ҫак курӑнать. Вӑл ҫыракансене, авторсене витӗр курнӑ пулас, чунне туйнӑ, ӑнланнӑ. Ҫавна вӑл ҫырнисене вуласан ӗненетӗн, шанатӑн. Пыл хурчӗ евӗр ырми-канми ӗҫлесе хӑйӗн хыҫҫӑн пысӑк еткерлӗх хӑварма тӑрӑшнӑскер паян та кашнин асӗнче. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев.